Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. So panjat syukur aku setting dulu aku punya kamera ni. Maklumlah, kamera telefon. So sebenarnya banyak pun. Okey. Aku tengok skrin. Sekarang aku tengok kamu. Okey. Sebelum saya teruskan saya punya pembicaraan tentang banyak sebab. So kali ini aku akan membahas tentang salah satu buku. So, sebelum ini saya sudah memperkenalkan buku-buku yang satu buku ni adalah buku yang ni. Sudah jelaskan tentang buku tersebut. Tapi rata-rata buku tersebut memang banyak orang buru. Banyak orang mau cari buku tersebut. Dan alhamdulillah saya sudah share lah buku tu. So satu ni ada lagi satu buku ni yang bagi saya cukup valid untuk penggemar teori konspirasi. Tetapi diingatkan, buku-buku ni akan mengubah pandangan kita. Sebab dalam buku ni dia kritik semua hal, dia kritik tentang keagamaan, tentang evolusi, dia kritik. So buku tu ialah Sejarah Peradaban Dunia, lengkap dari era zaman manusia pertama sehinggalah era Perang Dunia Kedua. 24 jam belajar sejarah. Siapa yang membuat buku ni? Siapa yang membuat buku ni ialah Miftah Khairuddin adalah membuat buku ni. So buku ni cukup lengkap. Buku ni setahu saya dia menceritakan hal-hal yang belum pernah kita tahu, tidak ada dalam buku sejarah pun. So dalam kandungan buku ni salah satunya dia akan membahas tentang awal mula peradaban manusia, dia akan sudah ceritakan di situ. Dan itu lebih berbahaya kepada orang yang sedang mencari kebenaran, sedang mencari apa itu sejarah. Lebih-lebih lagi dia berada di pihak ketuhanan. Dalam buku ni dia akan kritik banyak hal. Pertama, evolusi dan ketuhanan. Dia akan kritik habis-habisan di situ. So buku ni bagi aku cukup valid untuk kau baca. Sebenarnya pun bukan setakat buku ni yang bagi kamu cukup wow gitu. Cukup wow tu. Bukan. Cukup. Ada banyak lagi buku yang cukup wow untuk kau baca. Kalau yang penggemar teori konspirasi itu dia sudah baca banyak buku. Dia sudah banyak baca buku tu. Dia tahu lah tu buku-buku ni, dia tahu buku ni. Yang buku-buku ni pun dia tahu. Buku ni dia tahu, semua pun dia tahu. Inilah kelebihan orang yang membaca, orang yang suka kepada teori konspirasi. Bagi aku cukuplah sekadar untuk kau baca satu buku. Saya agama Islam, tetapi saya mau membaca buku-buku yang di luar bidang keagamaan. Adakah diperbolehkan? Bagi saya secara personal lah, bagi saya boleh aja pun. Tidak ada halangan untuk kita menuntut ilmu. Tetapi biasanya ilmu yang terlarang, ada ilmu yang boleh diambil. So kalau kamu yang mau suka kepada teori konspirasi tentang mengenali apa di balik sejarah ni, kamu bolehlah baca buku ni. Baca buku ni senang, easy bos, baca aja pun. Soalnya banyak lagi buku-buku yang bagi aku cukup membuat kau akan pening kepala sendiri. Kau akan pening kepalamu sendiri bos. Sebenarnya itu saja yang saya mau kongsi. Tidak ada banyak pun sebenarnya kalau banyak buku yang boleh kita bilang boleh buat kau berpikir 3 kali, banyak. Buku-buku ni lah, buku-buku tadi yang saya banyak, lebih kurang dalam berapa buku tu. Tapi banyaknya buku-buku yang bahasa Inggris. Tapi yang saya sertakan ni buku yang mudah dipahami dan orang-orang yang saya bukan menghina orang yang kurang pengetahuan tentang bahasa Inggris, tidak paham, saya boleh cari buku yang macam ni. That's it, kamu boleh baca. Tidak ada. Tetapi ingat,
Jaga iman kamu, jaga akidah kamu, jaga tauhid, jaga tawakal kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. So itu saja untuk kali ini. Insyaallah bertemu di video seterusnya.